Ministériu Interiór liuhusi nonu Governu Konstitusionál hala'o reuniaun regulár daruak trimestre ba inspetores, auditores husi entidades setór públiku iha Dili, hahú husi loron 9 to'o 10 fulan Jullu tinan ne'e. Ho tema Fortalesimentu Servisu Auditoria Interna ba Boa Governasaun iha Instituisaun do Estadu. Tanba enkontru ne'e kapás. Enkontru ne'e depois de rona esplikasoens, saida mak sira ko'alia, hatudu katak inspesaun jerál ne'e, sira hakarak duni servisu, hakarak ajuda atu instituisoens Estadu ninian ne'e servisu tuir liña, tuir lei, tuir regras, hodi serví ita-nia povu no rai ida-ne'e. Ne'e buat ida ke ita tenke louva, ita tenke agradese ba sira. E depois segundu, ha'u mai iha ne'e, portantu, mai iha ne'e atu fó hela mensajen ba sira. I kontinua enkoraja sira atu servisu nafatin, tanba servisu sira-nian importante tebetebes ba iha Estadu. Tanba sira mai para atu ajuda korrije buat ne'ebé mak la loos. Sira mai atu prevene buat ne'ebé mak la loos. Atu nune'e instituisaun sira-ne'e serví tuir duni objetivu ne'ebé mak tau tiha ona, tuir duni regras ne'ebé mak iha tiha ona. Para atu nune'e servisu sira ne'ebé mak halo ne'e bele to'o iha kraik ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin buat ida ke di'ak tebes, ha'u agradese ba sira, kontente. Tanba ne'e mak ha'u husu de'it ba sira katak, ha'u husu ba sira katak atu kontinua nafatin halo sira-nia servisu integridade. Ita lalika, husu ba sira lalika preokupa dehan katak imi haree, imi kona hetan, imi hetan, imi labele ta'uk dehan katak halo fó-hatene buat ne'e sala, lae. Imi kona hetan tenke ko'alia, tenke fó-hatene sai. Para atu nune'e instituisaun sira-ne'e bele halo korresoens, bele hadi'a, bele prevene, para servisu sira ne'ebé ita halo ne'e to'o iha kraik. Ne'e mak importante, ne'e mak ha'u husu de'it ba sira. I ha'u espera katak sira-nia enkontru ne'e, i regulár, tanba kontente, tanba regulár, kada trimestre sira halo, hodi sira rona ida-idak ninia preokupasoens, ida-idak ninia servisu, ida-idak ninia dezafiu, depois sira hato'o, hodi hato'o ba iha ministérius relevantes, hodi hato'o mós ba iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, atu nune'e bele haree saida mak ita presiza halo para atu hadi'a sistema. Ne'ebé ha'u hanoin agradese, kontente tebes ba sira-nia enkontru ne'e. Reuniaun ne'e hatudu komitmentu governu atu hametin transparénsia, responsabilidade no jestaun públika ne'ebé di'ak liu. Agora ho ita-nia enkontru ne'e, oinsá mak bele promove atividade auditoria ho inspesaun tan lori redús ka prevene buat sira-ne'e balu, hanesan ohin daudaun señór Sua Exelénsia Ministru Interiór hatete daudaun ne'e, ita atu fó hanoin ba malu, fó hanoin, fó opiniaun ba malu, oinsá mak atu bele redús ka hadi'a, ka haree rekursus Estadu nian. Atu garante kapasidade auditór ka inspetór sira ba futuru ne'e, maka ne'e ida liuhusi enkontru, ida mak liuhusi enkontru ida hanesan ne'e, entaun ida mak tenke iha formasaun. Formasaun, kapasitasaun regulár ba funsionáriu sira, tenke iha formasaun ba sira. Ne'e para lori hala'o servisu di'ak liután iha futuru, no mós bele lori garante ka asegura boa governasaun. Programa prinsipál ida maka asegura boa governasaun iha governu nia laran ou iha instituisaun ida nia laran. Hanesan ita hotu hatene dehan katak funsaun públika ne'e, ne'e sentru de kontrolu ba mákina do Estadu. Atu garantia rekursus umanus ne'ebé maka la'o di'ak, i rekursus umanus ne'ebé maka sufisiente ba hodi serví povu ida-ne'e, hodi serví instituisaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka husi funsaun públika nian, kona-ba auditoria interna ba iha kada instituisaun sira-ne'e ne'e, ne'e importante tebetebes. Tanba ita hotu-hotu agora daudaun ne'e, hotu-hotu servisu ho regras, hotu-hotu servisu ho dekretu-lei, ho lei ne'ebé maka vigora iha ita-nia país ida-ne'e. Tanba ne'e maka hanesan husi parte funsaun públika nian, atu fanu nafatin ba funsionáriu sira, atu hala'o sira-nia servisu, liuliu iha auditoria interna ne'e ne'e, tenke hala'o ho di'ak, hala'o ho rigór, i ne'e mak hanesan ohin ha'u hatete dehan katak se haree mak buat ruma sala karik, tenke hasee. Labele ta'uk atu dehan katak dehan ida-ne'e la loos. Tenke hatete dehan katak ida-ne'e la loos. Nia implementasaun mak ida-ne'e. Atu nune'e bele garantia, lori garantia imajen instituisaun ida-ne'e ne'e, nia naran bele morin nafatin. Garante ba futuru tanba hanesan ne'e, tanba ita haree futuru instituisaun ida ne'ebé maka atu la'o di'ak, ne'e tenke iha auditoria ne'ebé maka la'o ho di'ak. Se auditoria ne'ebé maka, tanba ita hotu-hotu agora daudaun ne'e ne'e, iha planu asaun anuál, iha ezekusaun ba Orsamentu Jerál do Estadu. Entaun, ezekusaun Orsamentu Jerál do Estadu tenke bazeia ba planu asaun anuál ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka auditoria interna ne'e, nia servisu ne'e atu lori kontrolu ba situasaun sira-ne'e. Reuniaun ida-ne'e halibur inspetór no auditores sira husi entidade públika oioin atu fahe esperiénsia, hametin koordenasaun no hadi'a mekanizmu fiskalizasaun interna iha setór públiku tomak.